sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Ngem agibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan, adda daydi kalman. Lagip ti Napalabas. Programa nga inkay pakangngegan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mangted adal, liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipud kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisendakayo ngarud nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasanyo iti biag a diyonto pulos malipatan a nagbalinen a paset ti napalabas. Tapno inkam urnosen ken idrama ditoy programatayo, Lagip ti Napalabas. Naimbag nga oras kadakayo amin, papagayam. Ti surat nga intay ikkan biag ita ket naadaw iti padas ti pagayam a kayatna ti agpailinged iti nagan a Rowena, manipud Batac, Ilocos Norte. Kastoy man ti kunana, Dear Miss F, umuna ti amin, kayatko man pay nga idanon ti nabara a panangkablaawko kadakayo amin a mangbukbukel iti daytoy a programa. Sapay koma ta mataginayon ti salun-atyo, iti kasta ket agnanayon met ti inkay panangipaay kadagiti drama ditoy YouTube, nga isun ti nagbalin a liwliwami kabayatan ti inkam panagin-inana ken panagtrabtrabaho iti inaldaw. Nakapagsuratak met gapu ta kayatko nga ibinglay ti nagbalin a padasko. Padas a patiek a pakaadawan iti adal ken mangted liwliwa kadagiti padak a dumdumngeg. Ket tapno nalawag ti amin, rugiak ngaruden ti agsalaysay. Siguradoka kadin iti desisionmo, Rowena, anakko? Wen, nanang, masapul nga agabroadak. Iti kasta, maisaganaak ti masakbayan dagiti annakmi. Ay, pasensiakan a, balasangko. Dinaka met ngaminen matulongan ni Dindo nga anakko gapu iti sakit a kimpet kenkuana. Awan ti rumbeng nga ikiddawanyo iti pasensia, nanang. Saantayo met a pakaragsakan ti kasdi a napasamak iti asawak. Rowena. Maysa laeng ti kiddawek, nanang. Sapay koma ta diyo baybay-an dagiti appokoyo kabayatan ti kaawanko. Tulonganyo koma ni Dindo a mangaywan kadakuada. Ay na, no maipapan iti dayta a banag, awan rumbeng a pagdanagam, anakko. Maipasiguradok kenka a natalgedto ti agbalin a kasasaad dagiti annakmo. Agyamanak unay, nanang. Awan aniamanna, anakko. Dimonto koma met baybay-an ti bagim idiay, wen? Masapul a kanayonka met a nasalun-at. Iti kasta, napigsaka nga agtrabaho. Ania ngay dagita a papel, baket? Dagitoy dagiti requirements a masapul iti agency a nag-applyak, lakay. No kasta, nakumpletomon, baket? Wen, iyur-urnosko. Iti kasta, nakasagana aminen. Daytanto la mangbitbit ti aramidek inton bigat. No kadi bigaten ti ipapanmo iti agency? Wen, lakay. No maipasak dagiti requirements, maorientkami kanon. Kalpasanna, urayenmi laengen ti awag ti employermi. Ag-flightkaminto metten. Oh, naguneg metten dayta a sennaaymo, Dindo. Dika koma kayat a palubosan. Ngem, unay met la ketdi ngaminen ti gasgasatko. Adda itaka manen. Di met nagsaritaentan daytoy a banag. Rowena. Dimo kadi manen ay-ayen ti bagim, lakay. Saanmo met a nagayatan a maaddaanka iti kasta a sakit. Pasensiakan a. Imbes a siak ti agtrabaho, saanen, ta sika metten. Agan-annadkanto idiay, ha? Dimo baybay-an ti bagim, baket. Hello, sir. Good morning. Yes, hello. Ma'am Rowena, right? Yes, sir. Oh, welcome back, ma'am. Dagita kadin dagiti requirements mo, ah? Wen, sir. Adtoy, oh. Adda met laengen dita ti placement fee. Ah, okay. Mabiit laeng, ah, ta i-check ko. Ay, ayos. Kamaudiananna, nakumpleto mo dagiti requirements mo. Agraman ti placement fee. Wen, sir. Kumpleto daytan. Okay. So far, so good. Makatayabka met laengen, Ma'am Rowena. Advice ko nga agsublikanto inton umay a lawas, ah. April 15, 10 a.m., ah. Daytanto nga aldaw ken oras ti panangitedmi iti plane ticket yo. Agigiddankayonto met nga ag-flight kadagiti kakaduam nga agpa-Dubai. So, congratulations, Ma'am Rowena. Thank you, sir. Thank you so much. Talaga ngamin a kasapulak daytoy a trabaho. Dakkel a tulong daytoy para iti pamilia. You're always welcome, ma'am. Kinapudnona, sir. Insaldami ti balay ken lotemi. Tapno laeng adda pang-placement fee. Ay na, don't worry. Tested and proven daytoy nga agency mi worldwide. Adun ti napa-abroad mi, ken adun dagiti good feedback a naawat mi, ma'am. Ken maysa, mano laeng a bulan a panagtrabahom idiay. Ay, sus! Sigurado a mabawi met la a dagus ti intedmo a placement fee. Don't worry! Masakam met laeng ti insaldam a balay ken dagayo. Ay na, excited ak unayen, sir. Sige ngarud, ta agsubliakto laengen inton next week para iti flight ko. Ket agyamanak manen unay, sir. Good news, lakay. Ania dayta a good news, baket? Inton umay a lawasen ti flight ko. Makapanakon idiay Dubai, lakay. Ket nasayaat a no kasta, baket? Wen, lakay, kamaudiananna, sinungbatan met laengen ti Dios dagiti karkararagko. Sapay koma ngarud, ta nasayaat ti agbalin nga amom idiay. Iti kasta, makatrabahoka a nasayaat, baket. Wen, lakay, dayta met ti kanayonko nga ikarkararag. Iti kasta, agbayagak iti trabahok, ket maitedko dagiti masapsapulyo, nangruna kadagiti annakta. Oh, ania kadi manen ti kayat a sawen dayta a panagsennaaymo? Awan, baket. Basta agan-annadka idiay. Dimo baybay-an ti bagim. Kailiwdakanto la ketdi, nangruna dagiti annakta. Dika madanagan. Ipaayko ti amin a kabaelak a mangaywan kadagiti annakta. Agyamanak unay, lakay. Saan a bale, kanayonekto ti umawag kadakayo. Mami, agan-annadka idiay Dubai, a. Dimo koma baybay-an ti bagim. Kanayonem koma ti umawagto. Kailiwdakanto la ketdi, Mami. Baket? Ket apay ngay a kasta ti langayo? Nakalidlid-aykayo met. Rumbengna laeng a maragsakankayo, ngamin agabrodakon. Addanton pag-enrollyo, ken magatangyonto metten dagiti kaykayatyo. Mami, thank you, a, kadagiti sacrifices mo. Thank you iti amin-amin nga ayat ken panangaywanmo kadakami. Dika agdanag, agsingsingpetkami kabayatan ti kaawanmo. Agadalkami a nasayaat, iti kasta, adda met agas dagiti banbannogmo. Mami, igatangannakto iti sapatosko, a. Ken t-shirt, diay original, a. Uray siak met, Mami. Sapatos, sandal, ken accessories. Ay, ket wen a, annakko, dayta la gayam. Matungpalto amin dagita a kiddawyo, annakko. Ay na, saan pay la a nakapampanaw ni Mamiyo. Ngem nagadun ti ipagpagatangyo. Ti ketdi ibagayo, aywananna ti bagina idiay. Kanayon nga agan-annad. Saan man a ti la inkay pagpagatang. Ay na, lakay, bay-am kadi laeng dagiti annakmo. Aramidek amin a kabaelak tapno maitedko amin a kasapulanyo, annakko. Agtrabahoak, Iti kasta, maikkankayo iti napintas a masakbayan. Good morning, ma'am. Good morning, sir. Apay ngay, pasado alas 10 iti agsapa. Ngem naka-close pay met ti agency. Ti nasayaat, awagak man ni Sir Francis. Apay ngay, out of coverage metten. Ay, sir! Sir Guard! Sir! Yes, ma'am. Di met itay koma pay a nakalukat daytoy. Apay nga agingga ita ket naka-close pay laeng? Ay, sus. Maysakayo kadi met kadagiti na-scam? Ania? Scam kunam? Ania ti kayatmo a sawen, sir? Wen, ma'am. Talaga a na-scam-kayo. Ket saan la a dakayo. Adukayo a biktima a nangikarianda nga ita ti ipapanyo idiay Dubai. Ngem apay ngamin a nagtalekkayo a dagus, ma'am? Ket no ti ammok, ket kaal-alis laeng daydiay nga agency ditoy. Ket saanda pay a nagpermit. Ania? Sir, amangan no ammom no sadino ti ayanda ita. Wenno adda numero a mabalin a pangkontakan kadakuada. Dayta ti awan, ma'am. Tallo nga aldawen a sarado daytoy nga opisina. Ay, sigurado nga intaraydan dagiti placement fee-yo. Ti ammok, ket napanen idiay POEA dagiti kakaduayo a na-scam. Ta inta kano ag-report, ma'am. Ti nasayaat, ma'am. Sumurotkayo laengen idiay. Iti kasta, mai-report-yo met ti napasamak kadakayo. Diosko. Diosko, ania ti rumbeng nga aramidek? Kasano nga ibagak iti asawak daytoy? Namnamaenda unay ti ipapankon idiay Dubai. Ti ammoda ket itan ti panag-flight-ko. Diosko, isurom ti rumbeng nga aramidek. No agawidak ita, kasano payen dagiti arapaap dagiti annakko? Kayatko a maikkan ida iti nasayaat a masakbayan. Ngem, kasanokami pay itan a makalung-aw iti kinarigat ti biag? Peke met gayam ti agency a nag-applyak. Kasanon dagiti annakko? Isuronak koma iti rumbeng nga aramidek, Apo. Tarabayennak kadi, Diosko. Ha? Adda nakapaskil a for hire iti masungad a building. Kitaek man dagiti requirements. Amangan no mabalinak nga ag-apply dita. Wow! Nagpintas met ditoyen, Daddy. Wen nga agpayso, Daddy. Hotel daytoy, a. Sigurado a nginginaen dagiti makan ditoy. Saan a bale, ta maminsan laeng met, anakko. Agtugawkayo. Ta ag-ordertayon iti kanantayo. Ta ni, mabisinak unayen. Nagpintas a talaga ditoy, ania, Manong? Kitaem, o, puro sarming ti aglawlaw. Wen ngarud, ading. Kasla pangbabaknang daytoy a restaurant a, Daddy. Ammoyo kadi no apay nga addatayo ita ditoy? Ha? Apay kadi, Daddy? Nagpaw-iten ni Mamiyo. Kasta unay ti panangibilinna nga ipasiarkayo kano. Nangkitaak met iti napintas a lugar. Ket daytoy ti napilik a pangipasiaran kadakayo. Wow! Manong, ania ngata no awagam ni Mami? Iti kasta, makitana met ti ayantayo ita. Ay, wen ania, mabiit laeng. Sige, awaganyo ni Mamiyo. Iti kasta, makitana met ti panangipasiarko kadakayo. Wen, Daddy. Oh, hello, anak. Nakaawagka met. Hello, Mami. I-on mo ti videom. Tapno makitanakami, ken makitadaka met. Ha? Ay, kua, anak. Madama ngamin ti trabaho ni Mami. Saan a mabalin ti maki-video call. Ni Mamim kadi daytan, anak? Aniat' kunana? Kumusta kanon? Madama kano ti trabahoda, Daddy. Hello, Mami! Kumustaka ditan? Okay-ak laeng ditoy, anakko. Dakayo ngay, kumustakayo met ditan? Okay kami met, Mami. Kailiwdaka unayen. Kailiwkayo met unayen, anakko. Pasensiakayon a no saan a kanayon ti yaawagko. Medyo istrikto ngamin ti amok ditoy Dubai. Wen gayam, Mami. Thank you ditoy impaw-itmo, a. Makapangankami met laengen iti nginginaen a restaurant. Awan aniamanna, anak. Mangankayo laeng a mangan dita, wen. Kanen ken gatangenyo ti kaykayatyo. Agpaw-itakto manen apaman a makasueldoak. Mami, agsangsangitkayo kadi? Ha? Saan, anakko. Sige, a, ta ay-ayabannakon ti amok. Inton maminsanton, satayto ag-video call, wen. Kailiwkayo unayen. Agan-annadkayo dita. Diay agas ni Daddy-yo, ibagayo ta dina liwayan ti agtumar, wen. Sige, Mami. Agan-annadka dita. Urayenmi ti yaawagmo manen. Bye! Makabannog met. Ngem ammok a kabaelak daytoy. Aramidek ti amin a kabaelak. Iti kasta, maipaayko dagiti kasapulan dagiti annakko. Ituloykon ti aglinis. Iti kasta, malpasen. Kalpasanna, mapanakon iti restaurant. Masapul a doblek ti aggaget. Iti kasta, adda ipaw-itko iti asawak. Mami? Mami? Louie. Ara, apay nga addakayo ditoy? Dakami ti rumbeng nga agsaludsod iti kasta kenka, Mami. Kunak man no addaka idiay Dubai. Rowena? Dindo. Kunak man no addaka idiay Dubai. Apay nga addaka ditoy? Ania ti ar-aramidem ditoy? Mami. Wa, pasensiakan, lakay. Pasensiakayon, anakko. Sorry no nagulbodak kadakayo. Maysaak ngamin kadagiti na-scam. Peke gayam ti agency a nag-applyak. Intarayda ti intedko a kuarta kas placement fee. Ania? Ngem apay a dimo imbagbaga, baket? Diak ngamin kayat a madismayakayo kaniak. Ken pampanunotek ti pannakaisalda ti balay ken lotetayo. Isu a kapilitan a nagbirokakon ditoy iti mabalinko a mastrekan. Iti kasta, maitedko met laeng dagiti kasapulanyo. Saan nga importante kadakami ti nainmaterialan a bambanag. Ti napateg, agmaymaysatayo kas maysa a pamilia. Pakawanennak, lakay. Huston. Awanen ti rumbeng a ikiddawam iti pammakawan. Maawatanka, baket. Ti napateg ita, agdedennatayo. Adda asi ti Dios. Ket ammok a babaen iti panagsalukag, makaaontayto latta iti rigat. Lakay. Awan pateg ti adu a kuarta no addaka met ditoy nga agrigrigat. Adayo a napatpategka kadakami, baket. Uray agrigattayo, basta la ketdi sibubukel ti pamiliata. Naragragsak met laeng no agdedennatayo. Ay na, anakko. Unay met la ketdin ti napasamak kenka. Awanan bain dagita a recruiter. Dayta laeng agnamnam-ay ti kukuenda. Wen ngarud, nanang. Dakkel a gatad ti intarayda a kuarta. Sapay koma ta maaksionan a dagus dagiti maseknan ti maipapan iti dayta a banag. Wen, nanang, adukami met ketdi a nagreklamo. Bareng a no matiliw met laeng dagidiay a tattao. Iti kasta, saandan a makabiktima pay iti dadduma. Ay wen a, sibibiagda pay laeng ngem mapupuoranen ti kararuada sadi langit. Nanang. Ti napateg ita ket nakaawidka a sikakaradkad, anakko. No maipapan iti pannakaisalda ti daga ken balayyo, dika madanagan, ta tumulongkami ken ni tatangyo. Iti kasta, masakayo met laeng a dagus. Ay na, agyamanak unay, Nanang. Awan aniamanna, anakko. Asino koma ngay ti agtitinnulong no saan a datayo nga agkakapamilia? Adda asi ti Dios. Ditay liwayan ti kumararag kenkuana. Ammok a dinatay baybay-an, anakko. Wen, Miss F, adda sakit ti puso ti asawak. Diak man ammo no apay a naaddaan daytoy iti kasdiay a klase ti sakit iti likudan ti kinagaget ken kinaresponsablena nga asawa. Imparit ngarud ti doktor ti panagtrabahona, nangruna kadagiti nadadagsen a trabaho. Isu a napagnummoanmi ngarud ti panagabroadko, ngem diak sanggasat gapu ta napekeak met. Intaray ti agency ti kuartak. Gapu iti ayatko a maipaay ti kasapulan ti pamiliak, inkarigatak ti nagtrabaho tapno adda maipaw-itko. Nga ti ammoda ket addaakon idi idiay Dubai. Agingga a nakitadak iti mismo a restaurant a pagtrabtrabahoak. Nagawidkami ngarud, ket kaasi ti Apo, babaen iti panagtinnulongmi nga agassawa agraman dagiti naikamangak, in-inut met laeng a nabayadanmi ti nakasalda a balay ken lotemi. Ita, maysan a maestro ti inauna nga anakmi. Dandani metten agturpos ti inaudi. Daytoy man ti padasko a diakto pulos malipatan. Toy pagayammo, Rowena. Kenka, pagayam, Rowena. Kunada ngarud a ti kuarta ket masukatan, ngem ti panawen ket saan. Ti kuarta a napukaw, kabaelantayo pay a mabirukan manen, babaen ti intay panagsalukag. Ti napateg ket ti makuna a pamilia a mangipateg ken makaawat kadatayo iti likudan ti pannakapaaytayo iti biag. Ala kastan, pagayam Rowena, ket pagyamanak unay ti inka panagsurat ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Inyurnos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagut kadakayo toy YouTube channel-tayo, Miss F Drama. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.